Nupa maga nupi maga nika sunba matamda thana khriba shariyat ki oiba niyomda thana khriba mahar ana ase masi nupa duna pidaba sukya yadi pigadobane pidaba sukya yadi pigadobane mahar ana pidabida nika sungi haiba sukya yade mahar ana yaudabida nika sunba sukya yade mahar ana pigadobane karigumba nupi duna ay maaf tore mongondigi lauraroi haiba taragadi karisu kaiba leite aduna tabida mahar ana thana khrabagi matungda nupi nasu madubu maaf tawthoktabida leiraba aduga nupa si sikhibana han khaba aduiba taragadi nupa dugi mathakta landono ena nupi dugi mahar ana adule haurabani aduna mahakna thamlamleba mal dawlat singado madu yenthokpa matamda natragana yendrengi mamangda madugi landona du susingba matamda yawgane tangai pade aduna nupa singna kaurudobani aikoina aikoigi nupi thiba matamda thana khiriba mahar ana singado aikoina matam chana pithukpa ngamna bo hotna godobani pideba sukya mak yade